Batuk flu simak, batuk flu simak nih. Ayo praktek. Kalau tidak ada yang percaya dengan flu ini, naik siapa yang flu? Ayo dibuat praktek. Ini flu. Tuh, jangan ditutup. Ini lihat flu. Ini garis. Nih di sini ini. Ya, ini di sini ini tulang paling bawah. Ini nanti ngambilnya sampai begini. Tuh jelas. Jangan diginikan ya sampingnya. Sinusitis, pilek naun. Tuh lepas. Jelas. Tuh terapinya seperti ini. Nah, HB dari sini ya. HB dari sini ini lihat. Nah ini HB dari sini lihat. Ini lihat. Nih ini biar ngerti sama itu biar ngerti. Bahwa terapi itu tidak rekayasa lihat. Belum. ayo tidak percaya. Ayo semua ini berapa orang ini? 2.600 pada megang hidung kalau tidak percaya. Tuh sampai ke sini. Tuh, ayo kalau tidak percaya, ayo komen dulu pas sama ndak. Dijajak praktek kok malah. Ayo, ini nanti terapi ke batuk, ke ngorok, ke migrain vertigo loh. Sampean gigi dibilangin kok pada ndak percaya. Praktek kok. Loh, sampean gigi kok. Percaya nggak ini lihat satu. Nih. Bukan ditutup hidungnya ya, di sini ya. Loh kayak gini. Itu ilmu kayak gini dibagi-bagi kok. Teman-teman itu ya, ndak usah berhitung. Ndak usah berhitung dengan orang. Jelas ya. Lemah-lemah teles. Jadi kita itu jangan berhitung. Ini ilmunya Allah. Kita berikan lagi kepada orang-orang. Ayo di sini. Sampai itu kalau Allah berhitung juga sama sampean loh. Jelas ya. Ini ya. Ini lihat. Ini baru satu ini sama ini. Ini jangan pada komen. Tuh baru pada sini. Terus ini lihat. Ini lihat kalau tidak percaya. Ini di sini. Nih. Ini masih tak tarik tuh. Tuh, tak lepas tuh. Tak lepas. Tuh, lancar toh. Lu enggak percaya, saat itu dia nggak bisa napa dok muki. Sampai ke sini lihat. Ini sampai ke sini ya. Ini terus lihat di sini, otot besar. Nah, otot besar di sini. Tuh, tak lepas tuh lihat. Tuh ngorok loh, malah yang tadi tanya ngorok batuk loh, migrain vertigo lo mana kejawab berapa? Sampean ku dibilangin kok. Pulang pade lo coba gimana? Salah. Teman-teman, aku tuh cuman pesen sama teman-temanku yang ada di sini semua, saudara-saudaraku dulu. Kita jangan pelit ilmu. Apa yang kita bisa bagikan pada orang. Siapa tahu ilmu sama nanti bermanfaat untuk orang. Neng kono kiki awake dhewe itu aku tuh bisa sehat begini karena doanya orang-orang dulu.